Bien makalinga saya ahora el cosa ta comete el miembros del Abu Sayyaf Group na probinsya del Sulu. Después el mga sigiritos cortada de pescuezo con el di ila mga cautivo, como el más reciente na Canadian National si Robert Hall del Lunes. Asigun pa con el elegido kongresista del Distrito 2, Manix Dalipe. Él el soporta con el cosa man plano del elegido presidente Rodrigo Duterte, como el rumor que posible declaración del Marshal law na probinsya del Sulu y Basilan. Si cosa man as a policy el nuevo administración ni President Duterte that will put a stop to these lawless elements, especially ese kidnapping, ese mga cosa ta ese mga criminal allí, que ta continua siyempre sila di la criminal activities, ese mga kidnap for ransom. I will support it. I will support. Asigun pa con él, sabe el presidente si cosa el bueno para na Mindanao, siendo él mismo ta sufri con el cosa batikos ta larga aquí na Mindanao. Asigun pa con Dalipe, beneficia el ciudad de Zamboanga con el cosa positivo resulta del campaña contra Abu Sayyaf na Basilan y Sulu. Por eso debe lang con este suporta. Kansaw ya ba kita se ese mga ansina klase activity di ila. So si cosa ase si President Duterte, basta it will stop the kidnap for ransom de esos mga grupo kriminal que tali na ese mga probinsya, I will support it. El estado del martial law, un legal action asigun, que dale poder con el militar, hace todo el esfuerzo contra con el de la contra Abu Sayyaf, pero hindi ta perde el miedo del mga quien niya experiencia con este, cuando el tiempo pa del presidente Ferdinand Marcos. Dividido también el opinión del mga residentes y oficiales del mga mencionado provincia acerca este asunto. Del más temprano, el congresista del Distrito 1 na ciudad, Celso Lobregat, ya habla también que él está soporta con este movimiento. Este tiempo, ya habla el militar que más de 5,000 mga soldado el tali ahora na probinsya del Sulu, preparado para cumplir na mandato del gobyerno. Albert Luna, Dateline Zamboanga.